Us. Us. Dah. Ma kuciang tadi ko? Lah diagiah makan, ndak nampaknyo doh. Pus. Gay. Oke. Yo dah. Oi, datang mah. Ndak lagi tu. Ko main parang-parang dor, dor, dor dah. Main online. Rancak main tu. Iyolah dah. HP kira nampak dah. Agak HP ah. Maha ko dah. Malih. Pasak. Anak muda ko harus seperti itu dah. Game online. Tahu dah. Nan dor, dor mah. Roti. Karajo 4 jam. Pas. Ah, kalah awak. Pus. Pus. Maaf. Apo, Gay? Apo dah? Apo dah? Makan kuciang ko? Makan kuciang ado nan gadang. Parang. Manga dah tahu tadi ko, ha? Dah tahu, dah tahu. Zaki ko parek. Makan kuciang nyo adonyo ka. Au dah tu, Ruti. Woi. Yuki, udah tu. Woi, pitih kalian buliah buek kok lari kalian, ha? Astagfirullah, dah tahu. Manga dah tahu mangaja anak gadih tu. Alah, takut dah tu, mati setuak lah. Eh, pitih no urang tu balabuah dah mangaja pitih nyo. Ha. Nyo gilo tadi madanyo kajalan. Udah tu elok makasuiknyo ka mambalian pitih kalian balabuah tadi. Oh, betu. Di baa lai dua ti. Udah tu lah kajang-kajang. Itu kau udah ko, ha. Ko dah pitih ko, ado se kau udah tu. Iyolah dah, kami pulang yo dah, masuk penjara kami. Onde sengsara mambawa nikmat. Capek sehat je dah, awak pulang dulu. Adeh, di mano den ko? Adeh, sakik kapalo. Jauah parik ah. Nah. Makanan. Alah. Nah. Oh. Kaca pitih. Kaca pitih. Astagfirullah, dah tahu. Manga mangaja anak gadih sore-sore, sore.